Nou pe rod lazistis. Lazistis ki nou pe rode. Lazistis ki nou pe rode. Lazistis ki nou bizin. Aret kokin nou travay. Aret kokin nou travay. Aret kokin nou manze. Aret kokin nou travay, gro frer. Aret kokin nou travay. Aret kokin nou manze. Aret kokin nou zanfan. Aret kokin nou. Se sa ki nou vinn fer. Nou mor dan manifestasion, nou osi nou pou mor dan manifestasion zordi. Pa kapav konsol nou. Kifer eleksion sa konn mars antie site? Kifer? Apre reprezantan. Pa ti ena minis dan nimero kwin? Ena minis. Kifer li pa vinn la? Demann nou pou ki? Kouma sa fer, li kapav boul la? Nou pa anvi lager, nou. Nou pa le, nou le cargo handling avek Premie Minis donn enn repons. Minis inn dir nou al get Paul, al get Padia, me alor, minis Paul la pa vini, Padia la pa vini. Ena enn sel parol mo dir ou. Kouma nou pe respekte ou, wi, si ou respekte nou parey. Lazistis sa nou. Nou pe rod lazistis. Nou vinn la pou fer lazistis. Ok. Pa dimoun ki ou trouv laba la. Paul, tann bien. Donn nou sa ki nou pe rode, nou pe rod nou travay dan Cargo Handling Corporation, kamarad. Ki anvi fer sa piti la. Li va dir enn marionet.